سيدي مرحبا بكم. مشرفينا بحضوركم. احنا اليوم on se réunit, c'est notre première réunion en 2021. Donc c'est un événement qu'on organise dédié aux médias, spécialistes de l'automobile spécialement. Donc اليوم on vous invite pour justement essayer expérimenter de nouvelles technologies qu'on a sur la gamme BMW. Juste à titre de rappel, c'est une coïncidence. Nous sommes le 13 mars, on s'est réunis le jour même pour vous présenter la série 2 Grand Coupé. C'était une présentation statique, le modèle était encore en cours d'homologation. Malheureusement, le contexte Covid a fait qu'on n'a pas pu mettre en place les événements test drive durant l'année 2020. Donc Lyon, on va justement avoir la chance de l'essayer en même temps que notre série 1. Je vais passer la parole à Si Hamid Ramal qui va vous donner plus ou moins le contexte de la journée, ce qu'on va essayer, ce qu'on va regarder. Et par la suite, on passe à l'essai, Inch'Allah. Marhaba bikom Neskol. سيدي مرحبا بكم كما كان تقول نادية ليفينمون هذا مالوغوزمون ما عادش نجمو نعملو دي زيفينمون كيما قبل اللي نتلموا فيها أكثر عباد و on fait profiter du produit donc on fait profiter le maximum de gens de nos produits, de nos innovations et les modèles اللي نجيبو فيهم الكل. كما كانت تحكي نادية عملنا الوقت هذايا donc je pense que الناس الكل tout le monde était présent pour la présentation de la nouvelle série 2 Grand Coupé. Donc اليوم l'objectif مش باش نقدموا نعاودوا نحكيو على série 2 Grand Coupé apparemment قاد حظها باش تدور في تونس والناس الكل عرفوها. Donc فماش حاجه جديده باش نزيدوها على الكهرباء هي بيدها en termes de performance ولا لي دوني اللي كل على الكهرباء. Donc اليوم on va profiter de cette occasion pour rappeler ou plutôt informer les gens de quelques technologies اللي داو يخلطونا بشويه بالكهرباء. Parmi les questions اللي يرجعونا ديما معناتها من لي كليون اللي ولاو ياسر مثقفين au niveau معناتها l'automobile, alors حكايه الجي بي اس, alors حكايه l'Apple CarPlay. Il y a quelques années, on ne pouvait même pas rêver d'avoir ces technologies. اليوم heureusement on profite, on arrive à profiter d'une partie de ces nouvelles technologies. Et les madabina à travers vous, j'imagine que les sites نتاعكم ولا les comptes نتاعكم لعبت كل زوفيهم, donc نجموا نحكيو عليهم بالكدا اليوم. Parmi ces innovations اللي فما quelques concurrents اللي عندهم منهم, mais فما حاجات اللي احنا برك عندنا. Parmi ces innovations donc عندنا الهي بي ام دبليو اللي موجوده في ماركات اخرين. هي بي ام دبليو راهو تنجموا من بعد كيفاش تجربوا, تنجموا حتى بونجور بي ام دبليو ولا سالو اللي هو راهو تسمع كان بي ام دبليو جاوبكم طول. On va s'attarder un peu plus après sur les technologies. L'Auto-Reverse qui est une option unique à BMW pour l'instant. Le Live Cockpit professionnel, c'est l'écran كبار في وسط الكهرباء et cette lumière d'ambiance اللي تزين quand même l'intérieur. L'ambiance au fait تزينها في وسط الكهرباء. بالنسبه للاي بي ام دبليو au fait c'est une sorte d'intelligence artificielle كما قلت معنا مش حاجه اللي بتتر جديده برشا مي كي يد انورميمون. كما قلت لكم بعد جربوها وحدكم باش تفهموا الامباكت الاوبسيون هذه اللي تعاون برشا في اليوتيليزاسيون تاع كل يوم تاع الكهرباء, كو سوا باش تهبط لك الشباك ولا باش تقوي لك في الكليماتيزور ولا pour vous assister au fait à la conduite. معناها اون فوا استانست بيك وون فوا جربتها الكهرباء كل يوم معناتها هي دي شوز اللي ما تصدقش كي تطلبها, جونغ تقول لها جو سوي ستريسي, تحط لك الموسيقى اللي تحب عليها انت, باش تقول لها وصلني للدار, جوست تقول لها كلمه ميزون تروح حد يروح للدار خاطر توت اي انجستري لانتيريور. هذه بالنسبه لون بارتي دو سيز اوبسيون اللي نجم لو فونكسيون هذه تعاوننا فيها. جو في ليسي سيت بارتي للاخر. Les live cockpit professionnels. Vous avez tous remarqué, et sûrement remarqué, que la tendance est aux écrans à l'intérieur. La bête chez برشا كراب خاطر l'écran الكبير ياسر ولا l'écran مزيان ainsi de suite. فما برشا ماركات اللي حطوا les options هذوما قبلنا, mais je pense que les ingénieurs de ces marques يفهموا من les expériences نتاع الماركات اللي قبل شنو اللي تنحي منه وشنو اللي تخلي فيه. اليوم تشوفوا que les deux compteurs sont très agréables.
On a un compteur de 10 pouces 25 في الوسط معناها مشرح وواضح وavec une très haute résolution. داخلين كيف le combiné d'instrumentation, la forme vitesse ou le contour minute avec كله analogique. La lumière d'ambiance aussi, en fait, كلمة ambiance résume tout en fait. Quand les 6 couleurs, اللي تنجم تبدلهم انت en fonction de l'humeur et ainsi de suite. Et d'ailleurs à travers la fonction ABW تنجم تقول لها تبدل الكولور اللي تحب عليها انت. بالنسبة للأوتو ريفرس. L'auto reverse, on va l'essayer tout à l'heure. Je pense que c'est une invention dans le monde de l'automobile. Où personne n'avait confiance. Un constructeur في ألمانيا تخاف بالحق تخاف. Mais une fois c'est une option اللي الناس الكل يضر وصلت نهار واحد في زنقة ولا في circulation واللي الكراهب بكل سكين لبعضهم. Vous n'avez rien à faire sauf gérer le frein et l'accélérateur, et elle mémorise les 50 derniers mètres. Peu importe le trajet l'Amalto, peu importe le circuit l'Amalto, et peu importe le place à faire. Elle reprend les 50 derniers mètres, dans les obstacles avec des capteurs évidemment, اللي تعاونك باش ترجع الكهرباء منين جيت. ما فما كيلومتراج معين ما تفوتوش, une vitesse معينه ما تفوتهاش évidemment. وال الفونكسيون هي بيدها grâce à la caméra de recul, grâce au sensor, grâce au capteur et le télé, elle réussit aussi à freiner en cas de freinage, en cas d'un passage d'un piéton. Mais bon, un kilométrage très faible, il faut que 3 km/h, donc ces options-là, on va avoir la chance aujourd'hui de les essayer, vous allez tous les essayer, et évidemment on aura besoin de vos feedbacks. Donc principalement, قلت لك الباقي الكل على الكهرباء يظل يحكينا على كل شيء, على الموتور, على الكونسوماسيون. يظل يولد حاجه معروفه ياسر معناتها مش لازم نسترد عليها, مي سي اوبسيون لا اللي حابين نذكروا ونفسروا بلوتو نذكروا العباد اللي موجودين. parmi aussi d'autres options اللي متتم هنا مش الفيجور با, سي لابل كار بلاي. برشا عباد تو une bonne partie des gens utilisent l'iPhone et c'est sympathique d'avoir معناتها de reprendre l'écran avec le menu نتاعك على l'écran central لهنا, et vous pouvez utiliser certaines fonctions et certaines applications sur votre voiture directement à travers l'écran tactile. Grosso modo, هذو هما les options اللي ماذا بينا نركزوا عليهم اليوم. كاين عندكم أسئلة؟ مرحبا بكم. ما عندكمش أسئلة. Vas-y. Juste pour l'option auto-reverse, est-ce que quand la voiture marche en arrière, est-ce que quelqu'un qui bloque le chemin derrière la voiture, est-ce qu'il faut une intervention du conducteur ou elle va s'arrêter toute seule? C'est les capteurs en fait qui font le travail. En fait, on a eu l'habitude de نعملوا على التنقيس. تو visuellement ترجع بربي على الإيماج اللي قبلها. ريت هذوما لي كابتور اللي دو تراساج هذوما موجودين من قبل, مي هي العمل هذوما الكل باش تلقى فيه بيدها تعرف. وفات هي انت سي نو كي لاكتيفون, معناتها تاكتيف با توت سول, وهي elle vous donne la main dès que فما حكايه, معناتها فما سينيال سونور باش تقول لك اللي انت لازمك تاخذ انت لا main avant quelques mètres, شويه quelques mètres avant معناتها les fins des 50 mètres اللي عملتهم, هي تعمل لك un signal sonore باش تذكرك اللي سي بون, معناتها توا سي à vous de prendre les choses en main. مي كيما قلت لكم راهو دي زوبسيون كيما هكايا راهو ما تنجم بتاتر تمتع بهم ولا تفهمهم ولا ما تصدقهم الا اللي ما جربهم في الكهرباء ديريكتومون. On fera des essais الفوق في الباركينغ الفوقاني, à part le fait qu'elle se gare toute seule, que ce soit créneau عادي ولا بالطول ولا بالعرض, elle va se garer, معناها ذيك حاجه يظل لي ولات حاجه موجوده في الكراهه بالكل. سوف الاوبسيون هذه اللي وحدنا معناتها تو عندنا احنا عندنا برك الاوبسيون هذه اللي بتات اليوم باش vous allez découvrir. C'est de série, toutes les options sont de série. Bonne question. Une fois que خذيت au fait فما deux types d'écran. معناها احنا فما l'écran صغير هذا اللي de 10 pouces 25 الوسطاني هذا الكبير, وفما un autre هذا لا كوكبيت بروفيسيونيل, فما l'écran اللي اقل منه. إذا تاخذهم ces deux options-là pour avoir cette fonction, à part la caméra de recul et à part le détecteur d'obstacles avant-arrière. En fait, nous on a pour obligation de prendre les deux PDC pour avoir la caméra. Maintenant, l'avant et arrière ou la caméra. Enfin, on a marqué peut-être qu'ils ont la chance d'avoir que la caméra
d'accord, mais une fois que la caméra est défaillante, ما عندك حتى aucune aide de stationnement. Donc heureusement qu'ils nous obligent à le faire. Mais il faut avoir ces options-là pour gérer cette option. Mais on les a dans les... Sur toutes nos voitures. Au fait, parmi... À partir de l'entrée de gamme, les autres... À partir de l'entrée de gamme. Avec, je crois que c'est une bonne question. À part le fait qu'on ait ça, on a les caméras sur toutes nos gammes, toutes les finitions. Et le GPS. tellement حاجة ولات حاجة يظهر لي معروفة اللي ما تحد جي بي اس ما نحكيو عليه. ما ميم en entrée de gamme on a le GPS. معناها كرهبنا الكل فيهم الجي بي اس، كرهبنا الكل فيهم الكاميرا دو avec PDC avant arrière كلهم في وسطهم. معناها on n'a pas besoin de dépenser beaucoup plus d'argent pour bénéficier de cette technologie qui est très sympathique d'ailleurs, qui aide énormément, surtout à... C'est manuel et automatique, vous avez les deux? Le boîte, on n'a pas de manuel, il n'y a plus de demande sur le manuel. Limite, qui toute la boîte manuelle revient plus cher que la boîte automatique. C'est des packs sur lesquels on s'est mis d'accord, le constructeur. Et la boîte automatique, 100% de nos véhicules sont en automatique. Sachant qu'un Jeep au Karabakh en manuel, il faut l'homologuer. Comme ça, il faut l'homologation, c'est pénalisant. Des constructeurs qui, à partir de 2025, ils n'ont plus de boîte manuelle. Oui, si. احنا بدنا كرهبنا فما كرهب اللي دو سيري معناتها البوت اوتوماتيك ما عادش سي فري سي ان كونفور اللي معناتها واحد يشري راحته. اي لا كيسيون سو بوز ميم بلو معناتها توا تبهت كي يجيك واحد يقول لك فماش مانيوال هذيك اللي تبهت توا العكس معناتها فهمت. مي سي فري كو كرهبنا الكل 100% من كرهبنا بوت اوتوماتيك الكل. دونك هذوما لي سيستيم كل اكثريه معناها تقع ابل كاربلاي كل تقع مع شيء plein de constructeurs, mais l'auto-reverse c'est vraiment propre à BMW. Pour l'instant c'est propre à BMW. تذكر العام كي حكينا على الكلي الاكران تاع بي ام دبليو معناها تذكر كنت حاضر وقت نحكيو سيتي معناها يو اس بي يونيك سيل بوينت هذاك معناتها حاجه ياسر كنا شايخين بها. مي في البريزونطاسيون ذكرها كيما توا نقول لهم توا اون بروفيتي دو مومون كون اي سول. توا تنجم تفايس بها معناها تنجم تشيخ روحك الاكران يشعل وتكتيل انسي تسويت. Mais bah, surtout fait les vidéos, que le خرج نوع نتاع مفتاح نتاعو, et c'est normal. Ça va venir. Mais bon, on a une longueur d'avance اللي بصراحة ما نتعاون ياسر. اليوم معناتها اليوم حتى ولادي معناتها mes conseillers la première chose qu'ils font معناتها نغزر لهم كي يخرجوا التيست درايف معناتها ياسر شايخين عليها. mais ما عندك حتى فكرة قداش لو دوغري نتاع باش تحبب الكهرباء في العبد قداش يطلع بالفونكسيون هذه برك. Surtout une مع كل احتراماتي تكرهوا الكرينو. Pourquoi 50 mètres seulement? Pourquoi pas 50 mètres, c'est assez, quand même, une distance assez importante. Ma question c'est est-ce qu'il y a une logique derrière 50 mètres? Sincèrement, ما نجمش نجاوب. Bien sûr, peut-être le 50 خاطر كان باش تعمل أكثر. je pense qu'il n'y a pas de parcours de 100 mètres اللي باش توخر فيهم ainsi de suite. En fait, Samahni si Hamid, corrige-moi si je me trompe. La logique, en fait, cette option-là, elle permet de gérer un peu les situations compliquées. Par exemple, باش تدخل في زنقة, باش تخرج من الجراج, باش تدخل في بلاصة نهج ضيق. En général, les situations compliquées ne durent pas plus que 50 mètres. C'est une option de confort qui, justement, évite ces situations-là. C'est exact. Là où, le but du constructeur, de tout constructeur, c'est de faciliter la vie au fait au conducteur, avec cette conduite autonome et ainsi de suite, les mazettes machaltetnesh ainsi de suite. اليوم on a tous été confrontés à une situation اللي معناها surtout في سهرية مع كل احتراماتي العباد اللي تخرجوا. ذولي اكثر اكزامبل عشت وانا في الساكي خارج من سهريه وطفت اللي انت خاطر جيت بكري فما حتى كهرباء تراهم بعد القطوز كل جات برا على المارشارير مع امبوسيبل تهبل. سورتو يجيك واحد داخل في السونس انتردي وحتى هو اللي اونتور عملت تي اوبليجي تفير المارشارير. Sidi Boussaïd, le meilleur exemple. Ah oui, c'est vrai, Sidi Boussaïd, on aurait pu. Il y a des situations. اللي اليوم كان جات الدنيا محلوله كان جات معنا on a la possibilité de circuler quand on veut ونجموا on fait des événements. معناتها le meilleur exemple c'est الصعده نتاع سيدي بوسعيد داخل جينيرالمون يعطوك 10 كرات vous êtes obligé de reculer et c'est pénible معناها c'est l'enfer باش ترجع الصعده تاع المشاريع بالرسمي c'est magnifique mais bon. Pour la sauvegarde avec l'auto-reverse. تذكري لا صعده صعبه. تعملهم وحدها ولا il faut l'activer?
pour déclencher l'option, là, on la déclenche. On la déclenche et c'est elle qui sauvegarde. Après, voilà. معناها البريفي اللي انت باش تعمل Ah, d'accord, oui. Non, mais tu l'enclenches au moment où tu vas faire La marche arrière, exactement. Dès que vous vous arrêtez, vous mettez la marche arrière. Quand électrique, tu as une marche arrière, tu l'enclenches. هي جوست donc هي automatiquement Elle elle l'a enregistré. Automatiquement. Exact. permanence. En permanence, elle enregistre en permanence. هي ديما elle écrase avec les 50 mètres. Exactement. En fait, c'est une sauvegarde automatique pour l'enclencher ou le déclencher. Ah, لازم نديرو. Voilà, لازمك واعي اللي تعمل déclencher. فهمت سؤال تبع سريع لك. تعرف هي كما قال فاروق معناها ديما les 50 derniers mètres ils sont enregistrés. ما يلزمش par défaut. هي ما سامحني صحيح لي 50 متر سون انريجستري مي كي تقول لي دخلت باركينغ وقت دخلت فارغ وقت خارج il y a plusieurs obstacles وقت هي elle va parcourir le même chemin il y a plusieurs obstacles non. اي بعد ما عادش يمشي على روحه واحد وقتها ندريها كاع عليه وقتها وحدك اما نحكي لك لو باركور سوبوزون اليوم دخلت معناتها في تنعملوا دي سيمولاسيون حتى الفوق معناتها ميم بور سلالومي مثلا باش elle reprend exactement le même parcours. بعد كان جاو دي اوبستاكل ça y est c'est fini معناها elle va enregistrer les elle va le parcours هو بدو مثلا دخلت لزنقه معناتها زنقه ما تلقاش امبوسيبل ولا زنقه باش يقعدوا الكرهبه بعد في ان باركينغ سي اسي ديليكا باركينغ هي باش تقف كان يوقف الكرهبه اللي واخد بعد 3 متر فك المتر قبل الواحد باش تنقز لك تقول لك لا ما عندي ما نعمل سيتو باركينغ تاعنا لا كيستيون حبيبي مثلا دخلت سكرت وجيت ديفيرويي وهبطت ونعاود نرجع في الكرهبه باغ اكزومبل خروج من كراج هكا كراج فهمت صعيب شويه اسكو هي باش يقعد كوميم ميموريزيه 50 متر Elle reprend exactement les 50 derniers mètres كما قال زاك اللي معناتها سوفغاردي حتى كان سكرت سكر ما تفسخش ما يتفسخش جربناها معناها جوستومون وتخرج تلقاهم ديما لي 50 derniers mètres ما مسجلين ديما اكزاكت هي في شوروم معناتها مش بدل في الشوروم سي فري كو سي ان بو ديليكات تخاف على كرهبه اخرين فهمت باش تجربوها من الاول باش تخافوا ما تخافوش كرهبه سويري ولا باس ابار الحيوط ردوا بالكم خاطر مي من بعد جربوها سي امبرسيونون معناتها لي celui qui a eu la chance de l'essayer voilà معناها امبوسيبل à moins que واحد ياسر بلازي معناها يقول لك اللي يحكي غير غبوج ولي اللي امبرسيونون impressionnant Intelligence artificielle. c'est tout ça et voilà ما قلت لك معناها احنا on n'a pas aujourd'hui la chance de profiter de la conduite autonome وهذا كل شيء après برشا حاجات كرهها بدور وحدها في العالم مازلنا ما عندناش بريفيليج ندوروا بهم مي سي فري سي معناتها قدموا ياسر la première fois où j'ai essayé l'auto-reverse معناها c'était في جبل هفوف على اليمين وعلى اليسار سي امبرسيونون بيكس 5 وقتها معناتها ما نجمش حق ربي ما نجمش نسيب الفونون فهمت بعد يركب معك السيد معناتها سي امبرسيونون راهو جبل وتغزر وراك معناتها هفوف معناتها الثقه اللي عندهم في رواحهم ما نجمش يخرج لك اون اوبسيون كيما هكايا في الدور في كراب اللي ماهيش فيابل 100% اي سا مارش أو هذاك علاش قلت لك اليوم بتاتر اكثر حاجه اليوم نجموا معناتها نحكيو عليها وركزوا عليها خاطر باقي كله تابع بعضه اكثر حاجه هي الفونكسيون هذيا اللي توا مالغري اللي نبيعوا فيها عندنا مهدي قداش عامين عام ونص عامين معناتها اليوم التوا on a des clients اللي مازالوا يبهتوا فيها donc c'est pour ça que entre autres on a essayé voilà on a décidé de créer هكا ce mini événement باش نجموا نزيدوا نحكيو عليه jusqu'à hier معناتها برشا عندنا دي كليون اللي ما في بالهمش الابل كار بلاي يمشي في تونس ما في بالهمش الجي بي اس يمشي في تونس برشا معناها هاكا اليوم ماهر qui est notre responsable livraison معناها il vous fera une démonstration avec les conseillers aussi معناتها comment enregistrer la position معناتها الأخرانية في الجي بي اس la fiabilité نتاعو كويس après il y a des mises à jour évidemment في تونس اليوم قدام دارك مغدو يصبح سامسونج تدي ودي في بالكش معناتها هذوما معناتها فما حاجات اللي يغلطوا évidemment mais c'est des mises à jour faites à chaque fois où il y a des mises à jour justement باش نهبطوهم في الكراب عندنا évidemment. Les prix en entrée de gamme, les prix. بالنسبة لل 116i aujourd'hui on est à partir de 126 400 نوصلوا بعد حتى fait en 116i خاطر جبنا موتور جديد qui est en cours d'homologation peut-être c'est une occasion d'en parler aussi c'est un 109 chevaux 6 chevaux fiscaux c'est ça Mahdi 6 chevaux fiscaux au fait مش باش تاخذ بلاصه 118 qui a 140 chevaux 8 chevaux fiscaux mais العباد ولا تبع في فيسكاليتي اقل
وإحنا زاد كيف pour réduire un peu les prix. Donc même à partir de cette gamme là les options هذوما موجودين في الجامة دي. بعد نوصلوا حتى ل 155 في الكيت ام ولا 167 في 118 155 في ال 116 و 167 في ال 118. Mais de la demande كيما قلت لك معناها c'est le même moteur un peu moins puissant mais l'habitacle le moteur l'environnement كله identique. بدل كان الموتور فيها. C'est les deux kiff. C'est les deux باش نبداو à partir de 100 توا باش تولي 151 700. Au fait, peut-être une parenthèse par rapport à ce qui se passe dans le monde, seulement à cause du Covid, à cause de ce qui s'est passé l'année dernière, donc les constructeurs sont à court de puces électroniques, matières premières, اللي تصنع برشا حاجات. معناها peut-être اللي كنتم une information اللي جاتنا من BMW, اليوم on n'a plus la possibilité de prendre le petit écran. معناتها on va débourser un peu plus, le client va débourser un peu plus d'argent, l'écran le كبير. Au fait, c'est des puces. Au fait, عملوا الناس كل في الكوفيد أكثر حاجة les ventes ont explosé en gaming, en télévision, en PC. Donc les puces صغار هذوما اللي يعملوا هذا الكل تو ما عادش موجودين. معناها فما معامل شريك فما en semi-conducteur. Seulement سمعتوا C'est la هذا الكل. dernière PlayStation en fait qui a été fait. Entre autres. Bitcoin, exactement. اليوم معناتها اللي يكونوا فما ماركات كبار ومعاملهم مسكره في المانيا مسكرين معناها كونت اليوم معناتها le constructeur est obligé de nous donner nous offrir que cette option là en moyennant un petit soutien de leur part باش كيك ما نغليوش ياسر زاد على الكونسوماتور. معناها هذا علاش الكراهه peut-être راهو ليلى il y a quelques jours الكهرباء اللي قلت لك عليها ب 151 700 il y a quelques jours elle était 143 et quelques. Maintenant, on est obligé de ramener, de rajouter cet écran-là. Et bon, c'est vrai que on est en train de tâter le terrain à travers quelques finitions. فطلنا للكليون بيدو معناها ولا ما عادش يرد ياسر باله على البراني. L'environnement intérieur نتاعو très important. يحب راحته، يحب ان écran كبير، يحب écran ما يمهمش. معناها مش لازم اللي Exactement. برشا عباد ils sont impressionnés par un écran, mais بعد l'utilisation نتاعو كل يوم راهي تولي حاجة بانال. Donc معناتها كي نشوفوا لي زيكران نتاعنا من بعد سامباتيك ما يمهمش ما يخليكش تدخل بعضك ما يبين برشا بلوس انسيتود. تكتيل اليوم دول الناس الكل تسامل كان في التكتيل كواكو معناها في السوقان راه سبا اون اوبسيون ايفيدونت ولا سي با ان جيست ايفيدون كي تسوق. كي هكا ولا هكا باش تركب تنقص من التركيز نتاعك حتى كان زاد على الفلسفه مي توتي تكتيل ايفيدامون ليكران الوسطاني هذا كله تكتيل. Donc هما les finitions. En 2016, le lancement de la série 7, il y avait une technologie qui était super importante et intéressante en portable, dont le fait qu'il y avait un écran tactile, mais c'était possible de le contrôler à distance. Exact, la commande gestuelle. Voilà. Est-ce que ces technologies, on peut les voir sur des petites voitures comme la série مش سيرين peut-être توا بالك ما يتبزل ما حطوش في الكوماند جيستويل voilà معناتها peut-être الارتكل اللي بشويه وفيت ريت l'option elle est très intéressante. Mais l'expérience faite توا احنا مع التوانسه ياسر نتكلموا بيدينا. فوالا معناتها نديش نكذبوا بعضنا كي نقول لي البسامه ميديتيرانيه الكل ياسر يحكيوا بيدينا. Et cette commande gestuelle a posé problème pour certaines personnes راه. تبدا تحكي وتبدل لك شين تاع راديو تحكي تعلق على عباد في التليفون. Mais c'est une option qui est demandée. Elle impressionne toujours. انا جوست ما تغزرش الفلسه نتاع الفوليوم ولا من الراديو وكل شيء. دونك وي معناتها فما حاجات انا يظهر لي معناتها حاجات اللي سامباتيك مي بوتيت لوتيليزاسيون نتاعهم تاع كل يوم حتى كان ما لقيتوهمش راهو مش خاطر ما حبوش يجيبوهم خاطر لو فيدباك جوستومون دو كونسوماتور يقول لك هاني علقت هاني هزيت هاني بدلت شيء هاني قويت الفوليوم اي سي فري معناتها لوتيليزاسيون تاع كل يوم تصدم بها معناتها وقتها تبدل الحكايه الكل مي اللي اكزيست. وداير فما برشا حاجات معناتها اللي يعرفوا واللي يتبعوا في البال ولو في راهو لي تكنولوجي راهو بيزارمون يبداو في السيري 7 ويهبطوا الكراهب الصغار مش العكس. معناها اليوم كي ترى ليكران خرج ليكران خرج في كهرباء كبيره بعد بشويه تهبط الكهرباء الصغار. يا سيغتان مارشي اللي عندهم تو ليكران فان سيغتان موديل اللي عندهم ليكران في السيري 3 احنا ما عندناش موتورات كي يكبروا برشا فهمت. مي موجود راه كله هبط لومبيونس كيف كله معناتها يهبط بعد بشويه حتى لي زونتري دو غام وحتى الكهرباء الصغار. وفي اونتري دو غام انا تظل كلمه صغيره بالنسبه للكهرباء اللي نبيعوا فيها.
كلهم كيف معناها كل واحد يرى روحه في موديل ولا في فينيسيون معينه. مي من كهرباء سيري 1 باغ اكزومبل تجد عندك دي تكنولوجي اللي موجودين في سيري 7 اون بون بارتي ما يبخلوش عليك. Bah oui, avec plaisir. مرحبا بكم. Donc voilà, allez, je laisse la parole à Sierra. Alors les voitures Assem, je me présente, Ali, le nouveau responsable marketing. Donc les voitures elles seront là exposées à la sortie du resto. Par ailleurs il y a les autres gammes اللي نجموا نجربوهم كيف جبناهم معنا لهنا. عندنا من série 3, série l'X1, l'X5, donc l'X3 aussi. Et allez, on peut passer à l'essai.